O'r gorau, dyn ni'n barod i symud? Cymer set. Gynhesel i gychwyn. Newn ni camu syth mewn iddo fo. Ffwrdd â ni. Na fe. Symud y coesau yna. A'r breichiau hefyd. A cofiwch chi fynd â'r cyflymdra chi fan hyn. Yeah. Na fe, cadw e fynd. Ac ymestyn lan. Stretch reit lan i lawr yna. Ha, ha, ha. Newch yn siŵr bod chi'n eistedd dal hefyd. A nadlwch. Hei. Da iawn, ni'n mynd i gwthio mlaen nesa. Ffwrdd â ni. A, a, a. Gwthio mlaen. Camwch y coes yna. Stretch y chest mas. Hei, hei, hei. A ni'n mynd i gwthio fyny. Ac ymestyn gyda'r coesau. Stretch reit lan. Na fe. Ac un braich. Braich arall. Na fe. Hei, hei. Dau braich. Ymestyn lan. Cofiwch chi fynd â cyflymdra chi'n. Da iawn. Nadwch fan hyn. A. Stretch. A stretch. A stretch. Da iawn. Cylch y fynd. Woo! A'r braich i fyny. Swing lan. Swing lan. Swing lan. Da iawn. A sugwch allan syth ben eich pen fan hyn. A nôl lawr. Da iawn. Ardderchog, ni 'di codi curiad y galon. Nawr, da ni'n mynd i gweithio syth trwodd am tua 2 munud fan hyn. 2 munud i 2 a hanner, newn ni gweld shwt ewn ni. O'r gore? I gychwyn, 30 eiliad cyntaf, coesau ysgwydd ar led, coesau syth ymlaen, a mestyn mas. Na fe. Na fe, cael y cyflymdra hun fan hyn. Ymestyn y coesau na. Hei, hei, estyn dal. Stretch y coesau, ni'n gweithio'r quads fan hyn. Stretch fe mas. Ac anadlwch, da iawn. Cario e fynd. Cario e fynd, da iawn. Wy'n teimlo curiad y galon yn codi fan hyn. Gobeithio bod chi'n teimlo'r un peth. Anadlwch. Nawr te, nesa. Na fe, gwthio fe lan. Am 30 eiliad. Isten dal. A stretch y chest na fyny. A gwthio'r sgwydda na lan. Na fe, stretch. Da iawn, gadewch e fynd. Stretch fe lan. Hanner ffordd. Anadlwch fan hyn, anadlwch fan hyn. Cadwch e fynd, chi'n neud yn dda. Pump eiliad arall. Ac ymestyn, ac ymestyn, ac ymestyn. Da iawn. Nesa, penglin mewn. Na fe. I'r clust. Cadwch gyda'r un coes. Na fe. Da iawn. Da ni'n gweithio y core fan hyn. Stretch mas, mewn. Tri arall. Un. Dau. Tri. Newid coesau. A. Un. Da iawn. Cer â cyflymdra chi'n cofia. Na fe. Na fe. Cadwch e fynd. Un mewn. Teimlo fe fan hyn? Isten dal, agor mas. Mewn. Da iawn. Pump arall. Un. Dau. Anadlwch. Tri. Pedwar. Da iawn. Pump. Ardderchog. Nôl fan hyn. Nôl fan hyn. Da iawn. Am 30 eiliad. Cadwch e fynd. Anadlwch fyna. Da iawn. Cadwch e fynd. Cer â'ch cyflymdra chi'n. Cer â'ch cyflymdra chi'n. Gwthiwch. Gwthiwch. Ni'n bron na. Ni'n mynd i gwthio mlaen. Stretch. Stretch. Na fe. Wy wir eisiau cael curiad y galon na i fyny heddi ma. Codi curiad y galon na. Cer â'ch cyflymdra chi'n. Dyn ni bron na. Pump eiliad. Gwthiwch. Anadlwch. Da iawn. Bron na. Da iawn. Ah! Woo! Ardderchog, da iawn am symud heddi. Da iawn. Gawn ni bach o gynhesiad lawr nawr. Oh! Wi'n teimlo, wi'n teimlo'r uh, gynhesiad fyna. Wi'n teimlo'n wir yn gynnes fan hyn. O'r gore. Nawr te. Dwylo gyda'i gilydd. Gwtiwch syth i fyny i'r nendr fyna. Oh! Ac anadlwch, jyst joio'r stretch 'ma. Joio'r stretch. Nesa, lawr un ochr. Teimlo'r stretch ar hyd ochr y corff. Fedrwch chi cymryd eich byseli os licech chi a tynnu ar draws fan'na. Newch yn siŵr bod chi'n eistedd dal gyda'r symudiadau yma. Nôl i'r canol, da iawn. Ochr arall. Bach o tyniad fan'na, ond bach o gwrthiad. Cofiwch chi eistedd dal, sa eisiau gweld chi'n slouchio fan hyn. Eistedd dal a tynnu ar draws. Ardderchog. Trwch mas fan'na. Cofiwch, plîs i cadw symud. Cadwch hunan yn saff, a wi wir yn disgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Hwyl am y tro.